Pour avoir un bon rendement, il faut avoir le bon matériel. Dans cette vidéo, je vais encore vous parler de la transformation des larves en géniteurs. Je vais vous montrer en quelque sorte les branches que vous devez utiliser pour avoir un bon rendement en saison pluvieuse. Je rappelle ici que nous sommes en saison de pluie, quand il pleut. Ce que vous devez utiliser pour avoir un bon rendement. Parce que la transformation des larves en géniteurs varie en fonction des saisons. La transformation des larves en géniteurs est favorable en saison pluvieuse qu'en saison sèche. Lorsque nous sommes en saison pluvieuse, il y a des méthodes à utiliser pour avoir un bon résultat. Lorsque nous sommes aussi en saison sèche, il y a aussi des méthodes à utiliser pour avoir un bon rendement. Donc, je vais vous présenter, vous montrer les branches que vous devez utiliser pour un bon rendement. Pour avoir un bon rendement, regardez bien, observez bien et écoutez bien les explications. Regardez bien. Je rappelle ici que nous sommes en saison de pluie. Voici le raffia. Nous sommes comme ça là sur le raffia. Voici la dernière branche qui est en train de se former. La dernière nouvelle branche qui est en train de se former. Vous prenez le repère, ça c'est le repère. La dernière nouvelle branche ici là. Après cette branche, il y a celle-ci là qui suit. Vous ne coupez pas celle-ci là. Nous sommes en saison de pluie. Vous ne coupez pas la branche ici. Après la branche ici, il y a celle-ci qui est à côté là. Vous ne coupez pas cette branche. Vous laissez. Après celle-ci, nous avons celle qui est derrière ici. Ceci. Vous ne coupez pas la branche ici. Vous laissez. Maintenant, ce qui suit, le reste qui suit là, vous coupez tout. Il y a celle-ci. Donc, pour bien vous orienter, pour bien vous positionner, après la dernière nouvelle branche, vous comptez 3 branches. Les 3 branches qui suivent, vous ne touchez pas. Mais le reste, vous coupez. Nous avons la branche ici. Nous avons la branche qui est là derrière. Nous avons la branche ici là. Nous avons aussi celle-ci. Nous avons aussi la branche qu'il y a eu à couper là. Celle-ci. Nous avons cette branche. Là, c'est pour la saison pluvieuse, en saison de pluie, ce que vous devez utiliser. Et lorsque vous coupez vos branches, vous pouvez utiliser ça au plus tard le lendemain. Un jour après, vous pouvez utiliser ça. Tout ça là, c'est pour avoir un bon résultat. Et lors de la transformation proprement dit, lors du montage des bacs, travaillez avec les larves matures. Quand il parle de la maturité, il ne fait pas allusion à la grosseur, parce que la grosseur ne fait pas la maturité d'une larve. Donc, si vous avez des grosses larves et que ces larves ont peut-être 20 jours, 25 jours, elles ne sont pas matures. Travaillez avec les larves matures. Une larve peut être grosse mais sans être mature. Il peut aussi être petite et être mature. Donc, pour savoir maintenant, est-ce que les larves, pour maintenant différencier la larve mature et la larve qui n'est pas encore mature, c'est au niveau du nombre de jours. Utilisez le nombre de jours. Si votre bac est déjà à 35 jours, est-ce que vous avez utilisé, écoutez bien, vous avez utilisé le cœur de raffia pour produire ces larves, alors vous pouvez y aller mettre en transformation. Parce que le raffia, à 35 jours, nous avons y les larves matures. Mais si c'est avec le palmier, les branches de palmier ou bien les branches de raffia, ou n'importe quel autre aliment, transformez-les à partir de 40 jours, maxi 45 jours. Ne débordez pas à 50 jours. Si vous débordez à 50 jours, ils seront déjà fatigués et quand vous allez les mettre en transformation, vous n'aurez pas un très bon rendement parce qu'il y a certains qui vont mourir. C'est pourquoi j'ai toujours dit dans les vidéos, ne mettez pas les larves qui sont fatiguées. Donc l'intervalle c'est entre 35 jours et 45 jours. Voilà l'intervalle que vous devez récolter vos larves pour les mettre en transformation. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de liker. Abonnez-vous, partagez. Si vous êtes nouveau, abonnez-vous et activez la cloche de notification
pour ne rien rater pour les prochaines vidéos. Merci.